panjai kitai. Iya tabi peninga bala mayuh selamat kitai betemu baru ba tusun ti ke 104 cherita Empulu kitai ke sekali tu. Nyadi sekumbang seminggu tu ke udah kati enda gaya ati tudah Empulu iya ke enda diabas lansam neh. Kada enda tai nyau mamau tudah tuai. Baka ni enda pendiau orang mamau noi. Iya mayuh endar utai ke ngasuh kitai mensia mamau enda. Bisi nya mamau ketegal ke merinsa ba pendiau meh nya. Laban ke nyu kelalu tusah ati deh berunding kediri ke kelalu bangat merinsa. Nyu nadai daya ngidup kediri tau ga ngasuh mamau. Bisi nya mamau ketegal belaya lebih agi belaya enggau diri melaki bini. Ti nyau kelalu balat belaya sampai ke nyau besumpah tau ke nyau datai jari. Pengujung iya tau ke nyadi mamau. Tang iya ke endang batang ke suah ngasuh orang mamau iya nya ketegal pengerindu entara laki enggau indu. Kebuah iya tau ngasuh mamau ka ku nyangka nya bisi utai kena manah ke meh nya nekul nanggul pejalai tauka pemansang pengerindu entara seduai iya. Ti pengerindu seduai iya nya tadi nyau baka penganyun ai deh rarat ari ulu lalu nyentuk ke nanga enda mega iya ngujung ke seduai iya mamau tusah ati. Tang sema jaku tenda muka mukai. Tak tusur kenu tebing tumbang kayu kelalu ngujung ke batang sungai nya alit lalu ai ari ulu lalu enda ulih anyut kili uhh nya iya ka ngachau penganyut ai nya tadi. Baka nya ga ati kitai mensia mamau. Nyadi tudah empulu tu bedau agi datai ba peringkat ke tau disebut kitai mamau deh. Semina iya udah berengkah tusah ati meda ambai iya lansam nadai ngabas iya malam nya. Kati ne tusah ati jara neh. Kitai pan pia muai uhh anang ngumbai diri enda bula. Maya kitai tu munya lebuh kitai ke mansa maya nya. Au nya pulai ngagai cherita tu tadi deh. Kitai ngena nibung seduai lansa pengesan rusa enggau babi ari redas sulah malam nya. Rusa enggau babi nya endang utai ulih bungai nuing dulu agi ari nya. Nama deh udah utai sedia magang sempun seduai udah ga ditanchang pemanah iya ngambi kena teberera lalu enda padam dikena betenggau seduai iya perlu mupuk bejalai. Ngi lansam babi nya tadi tak semina diselap iya ba bau ngena daun pisang kadan. Adan depanggai ke ngagai bau baka ke ngesan kijang. Nya udah engku enggau. Pia ku Lansam madah ke Nibong. Iya lalu nyapai sempun iya ke meruan idup semak nya dia. Au meh pia ku tudah Nibong ga iya perlu nanggung rusa sereta lalu depanggai ke ngagai bau iya mega. Engku udah munggal aram mupuk tua. Dik dulu ketua unggal. Pia ku Nibong madah ke Lansam. Emm nama aku dulu pia. Negi dik tusah nya meh aku laban aku enda laju enda tegar aku bejalai. Pia ku Lansam madah ke Nibong. Eeh dik meh dulu unggal laban dik sigi udah dulu ngangkat ke babi nya tadi. Anang mayuh kedalih bejaku. Nadai ngachau aku ke dudi hari belakang. Aram meh. Pia ku Nibung bejaku ngansak Lansam. Ninga nya tadi Lansam enda munyi agi iya perlu nyapai sempun iya sereta lalu mupuk bejalai. Udah nya baru Nibung nitih ari belakang. Nama deh bejalai meh seduai iya betunda udi Lansam dulu Nibung dudi seduai iya bejalai betangkan-tangkan. Siku ke dulu ngesan babi lalu iya ke dudi nya ngesan rusa. Seduai iya bejalai ngena entu bejaku, enda entu berandau laban ke sama bela kiruh besan ke jelu sambil bejalai ngelaban petang semina betenggau ngena sempun ratan buluh aja. Nyadi nibung ke dudi sigi nitih belama lalu lansam ke dulu sigi majak ke pejalai diri. Nadai malik ke belakang tak majak bejalai. Iya nya tadi. Nama deh bejalai meh seduai dia tadi betunda udi enggau pangan diri tang nadai nyengala berupai lelak seduai iya dipeda laban engka nya orang sigi sama kering deh. Lansam tu sigi te enggau pengabis tulang iya meh tudah tuai ngesan babi nya tadi laban iya enggai malu dipeda nibung enda tesan ke babi nya datai dirumah. Nya alai tai digasak ke bema amat meh. Kengka tudah anak tulang iya nya tadi ku jerita ne. Nibung bejalai nitih ari belakang belama nyau kelama lama peda iya lansam te baka ketegar agi ari iya. Makin lama makin ne entara seruai iya jauh sejauh. Meda baka nya dia Nibung lalu nginsur pejalai iya. Asai ke laju ga sepi iya. Datai ke lansam nya nyau berupai semak da peda iya. Taja pia enda lama da nya peda iya jauh baru ga seraka seduai iya tadi. Enti nyema seduai iya berandau sigi enda dinga jaku pangan diri. Takah seduai nya laban udah udah jauh dah. Nyau ka ayas api sempun lansam peda nibung. Amat tekar sia nya bejalai. Pama ga asai penekar aku nitih ari belakang. Enda aku titih ke iya. Tau mih iya nya kipar aku. Pia ku ati nibung weh. Aaa nyu datai dia dia runding iya nya tadi. Nyu ngira lansam nya ke nyau tau nyadi ke ipar iya. Aaa nyu ke lama-lama dia nibung ke bejalai ari belakang nyu nadai meda api lansam agi. Nyadi lansam tu tadi nyau pemuas ke bejalai tak bejalai. Nyau nadai ngira nibung ke belakang ke entudi iya. Udah nya baru nyu tingat ke nibung. Iya lalu malik ke belakang dia iya nadai meda api sempun siko nya. Bah kini ku nibung tu neh. Nama api nadai an. Enda patut iya dudi nyawa nya. Kada ne ngetu bira. Pia ku runding lansam weh. Meda baka nya iya lalu bediri ba dia ngetu ba jalai. Tang babi ke resan iya nya tadi sigi enda dilengka ke iya ari bau iya laban nya ke enda entu berat nya sepi iya. Enda mangan lama da nya nya baru iya meda api sempun nibung kilap kilap din ujung jalai din. Lebuh nibung nya semak dia lansam lalu nyapa iya. Nama bisi ngetu ke bukai tadi unggal pia ku lansam. Anu iya. Iya nya munggal ngumba endar ga burit. Tena bepadah-padah. Nyuna letat ke agi ngengai pan ngetu ga limpang ke tisi jalai. Pia ku nibung bula ke lansam. Lansam lalu tuchum ninga utai ke dipadah ke nibung nya tadi. Enda nemu meh kitai sekali ke lansam tu arap ke jaku nibung nya tau ke enda kini. Kati ku runding kita deh. Arap kini Lansam. Nyadi tempat kalai Lansam nganti nibung nya tadi sigi udah semak endar ari rumah sida iya. Ti baka utai siang hari sigi nya udah ulih peda mua rumah ari nya. Aaa sebedau seduai bejalai baru dia Lansam lalu nanya nibung kati utai ke dibai tuan legi unggal dini tuan engkah tu. Pia ko. Lansam tu tadi engkah tanju dia dulu mung ah. Bab ngena kajang dia lagi. Pegila nesau sebarang orang ke bisi di rumah nunu iya. Bai enda lama da hari ti nyuka tawas. Pia ku nibung au ti pia ku di nya pia ga. Ku tudah lansam. Udah nya seduai apai lalu mupuk bejalai baru mansang nuju tangga tanju ruai Neging. Enda berasai asai kedua tiga singkang aja sepi seduai udah ga datai ba tanju. Malam nya Neging enda tinduk di bilik. Iya tinduk ba pantar deruai seraya ke nganti penatai nibung seduai lansam ke pulai nginau ari redas temuda din. Benung jena endar tudah Neging tu tadi tinduk. Tau laban mai nya urung iya dini hari dalam nyemua ke nyuka tawas dah. Ti baka jam kitai diatu nya tadi enda sigi nyau kira ke pukul empat tauka pukul lima lalu ke nya. Sekali metudah neging iya ke benung tinduk jenak nya tadi tak da tebambam dia tekenyit ninga utai te bedarup ditanju. Ruai pantar asai ke berinyut sepi iya. Tak dua kali utai nya meredup dinga iya udah ngeking pan nyau asai ke ngigau. Iya pan lalu angkat ensugau. Lebuh ke angkat nya tadi dia iya tepeda ke senawah api ditanju. Iya lalu mansang belubah-lubah ngagai mua pintu tanju. Dia iya dinga ke orang bejaku. Nyin nyin uji kajang apai ke ba tisi dinding tanju nya ambi ditu ngah ku orang nya au ku saut siku ga. Orang nya tadi lalu bejalai nuju giling kajang iya ke besandih ke ba dinding tanju enda jauh ari nya. Tundah neging lalu bediri ba mua pintu tanju nya tadi. Nyau kelama-lama baru iya nemu nya tak menantu iya nibung enggau lansam ke benung kiruh bebab ke babi enggau rusa iya ke baru uhh dibai seduai iya ari redas din tadi. Nya baru neging lalu pansut ke tanju. Apu bisi bulih seduai pia anak. Nama bansa jelu ke ulih seduai pia ku tudah tuai sambil gaga endar ati iya mansang ke tanju meda jelu ke ulih nibung seduai lansam. Dia iya tang meda siku rusa enggau siku babi ke garing berimbai dua iku dia. Patut aku tadi nyu asai ke ngigau ah. Ninga utai ti nyu meredup dua kali ba tanju ditu pia ku tudah neging. Iga dih telu bedau tinduk tadi aya pia ku lansam. Eii tinduk deruai meh aku tadi. Nadai pulai ke bilik seraya ke nganti pulai pemulai seduai. Sigi ka bebuya nemu ka ti aku tadi anak. Sigi asai ke nemu seduai nya sigi bulih utai malam tu. Ninga utai ke tusi indai di tengah hari kemari. Pia ku neging nama deh tadi gaga meh tudah tuai meda menantu iya nibung enggau lansam ke bulih rusa enggau babi nya tadi. Udah nya tadi nibung seduai lansam pan lalu ngebap babi enggau rusa nya ngena kajang ke ditanju dia nganti hari ke tawas endur sida nunu iya da tanah din. Nama digaga endar meh sida sebilik meda nibung seduai lansam ke bulih rusa enggau babi lebuh seduai nginau redas sulah ba temuda sida di atas din. Nyadi malam nya dia nibung seduai lansam sama tinduk deruai laban ke sama bela lelak bendar ngerinan babi enggau rusa nya tadi. Dia tak asai ke bendar terengkah belakang mata sigi udah pejam. Jenak endar tinduk. Tak bedau nama-nama asai sepit lansam. Asai ke baru besabung mata dia iya tak bemimpi lalu betemu enggau Bungai Nuing nih. Mudah endar. Dia deh Bungai Nuing nya lalu bejaku enggau iya. Nih lansam. Amat ka bebuya tinggal nibung ba pengering laban ti. Tang ti baka manuk bulu seduai kurang lebih enggau pangan diri. Iya laban ke dulu temu kami dia bulu iya nya ka tetuai mimit ari nuan. Tadi ukai nama iya tinggal laban nuan bejalai laban aku ke ngasuh iya. Meda pengering nuan mega. Diatu iya udah nemu nuan tu sigi ukai orang sengapa. Tang taja pia lansam, aku enggai enda nangkan nuan, enggai enda ngelalau nuan, nuan diatu udah nemu diri bisi orang ngiring, orang ngeming, bisi orang mata nyaga nuan. Tang nuan enda tau enda nyaga diri ga. Taja pan kitai asai ke bisi pengelebih ari orang, kitai enda tau enda ngemaruhka diri. Anang sumbung sereta tinggi jaku. Anang muji diri empu. Enda ibuh kitai muji diri empu. Orang nemu meda ulah enggau pengawa kitai deh. Kitai manah temu orang. Kitai jai enda ibuh dayan ke penyai tua laban penyai tu lekat ba kening. Pemanah tu ke pedis ngayan ke iya. Indah tua manah deh kumbai orang jai. Anang agi ti kitai nya amat jai. Nyadi pekila lebuh kita ngintu jelu ke dibai seduai nya tadi bisi siti utai asuh aku peratika nuan. Babi keresan di nya bisi utai dalam perut iya, iya ke besai guna ba nuan. Nuan anang asuh orang bukai meretik perut babi nya. Lebuh nuan meretik iya, perati amat ke dalam perut iya. Ari atas perut raya, bisi utai ke beleka-beleka nya berantai-rantai kira iya mesai leka jagung tauka punjuk. Ambi deh nya lalu anang sekali-kali deh ngasuh orang meda. Tak ambi deh aja. Simpan di bebadas awak ke rangkai. Nya kumbai orang pengaruh rantai babi nya lansam. Bisi dua iti guna iya ba di. Ke satu, iya nyadi ke kebal sigi enda mudah masuk besi. Lalu kedua, iya tau ngelempung ke tulang di lalu ngasuh nuan nya berasai tegar bejalai. Sigi nya aja meh pengaruh ibun nuan umas meh naka ke diatu. Ila berunding baru nama utai ke patut dek kena di dudi hari. Nyadi lemai tu negi aya di negi engka mai sida aya iya tuba ke serumpu makai enggau sida iya laban tengah hari kemari kita udah makai ba sida aya di tuba. Umas turu tuak berandau. Enggau lansam. Ila lusa berandau baru pia ku Bungai Nuing bejaku enggau lansam weh. Maya nya hari sigi nyau deka kerebak tawas amat. Sida ketuai mayuh udah nungkun ke api ba bedilang sida deruai. Pia ga sida ke indu endang udah sampal berapi pagi. Enda lama de nya tadi peda datai ga neging mai api kayu ari bilik ke kena iya. Ngidup ka api ba bedilang iya ba ruai dia. Pagi nya mega sebarang orang ke endang selalu tumu turun ke tanah endang udah mayuh bema ke selabit besandik ke raga deka mindah. Iya mari nyau ke rebak tawas endar peda nyu nadai tentu mayuh mensia iya ke agi tinggal di rumah. Enda lama de nya tadi dinga semiup kenu. Pintu ngi tudah ubau sepiak uhh sida neging. Peda lalu pansut orang empu mai kungup tauka kuyau sarang insap iya pansut keruai. Ooh laun nah rangkat pagi tu enggau ubau. Pia ko seduai nya nganu iya. Nya meh nama igat ubau nya tinyo nyu tawas hari tu iya nyangkat pia ko neging ga nambah ko seduai nya. Eh. Ngeman ari ga mata aya. Nya muak ke dini hari. Nyamai amat tinduk. Malam ga chelap endar. Ni enda aku nyena nemu hari. Semadi nyu degerak mengan angkat berapi baru ku dani. Pia ku tudah ubau. Iya lalu mansang ngagai neging ke benung bekindu ba bedilang nyedia tadi. Nadai mindah ke bukai dik. Negi unggal, pia ku Nibung ga. Iya ke agi garing gali bepantar dia. Iya lalu bedau angkat. Nyadi lansam, udah angkat nuduk kediri. Bisi negi engka ka ngabas utai ke dumai din kini ka meri babi enggau manuk makai dua hari tu nya nadai ngabas utai kumai kin keh. Pia ku Ubau. Nama? Udah nya tadi uhh dia diubau lu nanya iya lepa da iya lepa aku enda tau ke enda tau mindah ke bukai aku pia ku ubau ga nanya ni ibu. Eh bisi kebuah meh ngambi ke bisi nulung ke nuai uhh unggal nibung tu ngintu babi enggau rusa ulih ke nuai demalam pia da ku lansam bejaku. Haa bisi bulih utai seduai demalam pia. Nama nginau seduai demalam? Pia ku Bau ke nanya. Bisi munggal. Nginau meh ku menua iya. Uji kin dik tanyu kin keh. Peda dik utai ke dirangkup ngena kajang ba tengah tanyu nya dia. Pia ku Nibong ninga nia te ada beguai tu enda ubau angkat weh. Iya alu beguai-guai pansut tanyu datai da tanyu iya alu bejalai nuju utai ke ditudung ngena kajang kerupuk. An enda chechamang ubau tadi ada dikesai ke iya kajang nya dia iya ada tekenyit meda babi enggau rusa. Ada dua-dua iku berimbai ayan dia. Apuu amat antu ensia dua iku nya bulih utai beketu. Ti pia bedau ga aku kumai kin. Pia da ku tudah ubau bejaku kediri. Neh kati dunggal enda enggau kami ngintu babi enggau rusa nya deh. Ku Nibong bejaku bediri ba mua ba mua tanju merening ubau ke agi dedegi bediri semak rusa enggau babi nya din. Ooh enggau pungal ni nemu enda nyau tengok nyawa tu ka makai tunu pia ku tudah ubau. Nama deh tudah ubau ke deka nurun ke umai ku jaku ka meri Jani enggau manuk iya makai. Lalu bekuyang runding iya tadi enda nyadi nurun pagi nya nih. Udah nya tadi dia nibung lalu ngasuh ubau nesau sapa sida serumah iya ke nadai mindah ke bukai pagi nya sama enggau ngintu babi enggau rusa nya. Ba uhh nama nya ba endur sida ke selalu betunu ari ili penaik sida iya din. Aaa bala orang ke agi bedau mindah sama bela sampal magang debai nunu babi ngerusa nya tadi. Baka apai nibung ke ba setak dili din nya mensan pati iluk lubuk aaa seduai anak iya saging enggau mayuh sida ke bukai nya. Nasit sida nya bedau terumah din magang. Nadai bisi mindah pagi nya. Pia ga tudah aki semugan. Enggau baka sida bukai baka sida manang peran baka sida jenau sida nya tadi baru ka angkat tudah tang nyau tesau tadi nyau enda nyadi enda nyadi nurun tanah magang laban da nya tadi sida nya nyau da bai ngintu emparu babi enggau rusa ke ulih nibung seduai lansam aaa orang penyau beterudus nurun ke ai kian. Enggau sida ke indu indu enggau bala sida ke nembiak anak mit semua gagit magang laban ransing ati ka makai tunu. Aaa nya alai sekali tu bala mayuh kitai ngetu ba tusun ti ka 104 tu cherita Empulu tu nganti kitai ke ninga ke iya ke ujung agi neh. Tau sererak dulu kitai ditu. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.